Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa. Da·alo anga ia Chikasim TV-ni monetize ka·anina gisik ka·tong gimikchi anga kusi ong·chaka. Jedakode uamangni duk chakanichi namen chu·sokgipa gadoangna sokna gita man·aha. Uni gimin saobarang biko uikujaenga ong·ode, re·ange na·simang dakchakna gita man·gen. Ian Chikasim TV ong·a. Ua adita somoirangonin ua duk chakbee aro ua channel-ko chalaiaha. Uni ja·mano da·alo bia monetize ka·na gita man·aha. Uni gimin na·simangba support ka·pabo aro subscribe aro unbaksana share ka·e na·simang dakchakpabomo. Jedakode uni channel mikkangchi dal·rorogipa aro silrorogipa ong·pachina ian angni skaniko da·alo on·na gita anga kusi ong·a. Ian saobarang ma·sikujaengnaba donga. Uan angade Mister Chiran TV-ni channel ong·a. Na·simang angni channel-chiba re·ange dakchakna gita man·gen, sakantikon. Hello guys, hello ripengrang. Da·alo anga dingtangmancha ia Chikasimni channel-ona re·baa, indakemung anga maina re·baa, ian bini channel complete monetize ong·ani gimin re·baamo, monetization bia ong·aha bini channel, uni gimin mai daka. Dingtangmancha congratulation brother Chikasim nang·ko anga mai daka, ia maibako, monetize-ko complete ong·na gita an·ching bilongen neng·amo. Uni gimin mai daka ia dikdiksa ong·ja, mai daka somai nangamo, ru·utamo. Uni gimin mai daka da·alo nang·ni Chikasimni, brother Chikasim nang·ni anga monetization ba monetize complete ong·anina indakpile gisik ka·tong gimikchi mitelbejok. Thank you so much and very well, brother Chikasim, congratulations nang·ni monetize complete ong·anina, brother Chikasim, dakemung nang·ni channel dal·roro silroro ong·angchina, dakemungna nang·ni noktang ba nang·ni family ba, Nokgipa Isol, Pa Nokgipa Isol patiangkuchina nang·ni channel-koba, dilangkuchinamo, ba dal·angchinamo, chuangchinamo nang·ni channel-ba. Daken anga iakosan nang·na anga aganaigen, dakemungna congratulations changsatai, brother Chikasim, dakemungna nisoenggipa sakantikon thank you so much and very well, na·simang sakantikon, bye bye mo. Hello, ripengrang, anga da·alo Chikasim TV channel-ona re·baa. Congratulations bro, Epen Marak. Nang·ni YouTube channel monetize ong·ahanina anga bilongen kusi ong·a. Aro mikkangchi rakbate kamko ka·angkubo, bro Epen. Aro Chikasim TV channel-ko dakchakgipa sakantikon anga mitela. Piltai, congratulations. Bye bye. Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga jonggipa Chikasim TV-ni channel-ona kusi ong·bee re·baenga. Uni channel-ona re·baani miksonganide ua da·alo rake kam ka·anichi ua monetize-rangko apply ka·na gita aro chu·sokna gita man·aha. Uni gimin anga uni monetize apply ka·na man·ani gimin aro monetize-rangko chu·sokna man·ani gimin anga kusi ong·bee uni channel-ona re·baenga. Congratulations, jonggipa Chikasim TV, na·a mikkangchiba rake kamrangko ka·angbo aro na·a dontongnabe. Nang·ni video-rang namnamarang gnang aro anga nina gita kusi ong·a. Uni gimin sakantian uni channel-ko mikkangchiba support ka·na aro jerangan uni Chikasim TV-ni channel-ko nikujaengachim na·simang sakantiba support ka·atpachina sakantikon mol·molata. Angan Andrew Mix TV-ni owners ong·a, na·simangba support ka·na sikenchim ong·ode, angni channel-koba niatna gita man·gen. Indake da·alo uni rake kam ka·anichi ua chu·sokna gita man·aha. Uandake na·a mikkangchiba chu·sokgipa ong·angchina jonggipa Chikasim TV. Nang·na Isol bang·bea patianirangko on·angchina. Uni gimin hai an·ching Chikasim TV-ko mikkangchi grow ong·atna aro dal·roatna uni channel-ko ra·dona. Sakantian uni channel-ko nipachina sakantikon mol·molata. Changsatai, congratulations, jonggipa Chikasim TV, na·a mikkangchiba namnamgipa video-rangko upload ka·angkubo, Isol nang· baksa ong·china, nisoenggipa sakantikon mitela. Hello, Dada Chikasin TV, nang·ni channel monetization gapahanina, monetization ong·ahanina anga mitela aro kusi ong·bea, kusi ong·chakbea, mikkangchiba nang·na nambate dakchakgiparang dakchakangchina. Aro ka·sara jongada ma·a-pa, ambirang atchurangba nambate dakchakatchina. Name dakchakrimbo ripengrang aro ka·sara ma·a-pa jongada ambirang atchurang dakchakatbo Dada Chikasinni channel-ko nambate mikkangchi dakchakrimbo. Aro mikkangchi nambate Isolni patianirang ong·angchina. Congratulations, Dada Chikasin TV. Nang·ko anga mitelbea aro kusi ong·bea nang·ni monetization gapahanina. De, iakosan agane bon·atna namnika, de, mitela. Bye bye. Hai ripengrang, pilakna skangba anga na·simang sakantiko ia Dada Chikasin TV channel-ona rimchaksoa. Angade A Sangma, Mix TV-ni ugipa ong·a ne. Da·alo an·ching ia Dada Chikasin TV-ni channel chu·sokanina dingtangmancha kusi ong·na aro gitchan nakrachimota. Maina da·alo an·chingni adatang Chikasin TV ia nambegipa monetization-na chu·sokranggipa ong·aha. Ian nambegipa kam ong·ja. Ia dal·begipa rong·teko chile galatna gita rakbegipa kamsa ong·a. Uni gimin an·ching ia adani chu·sokanina kusi ong·na krachimota. Uni gimin angade namen kusi ong·a aro katchaa. Uni gimin ada, na·aba krengangkubo aro rake kamko ka·angbo, maidakode mikkangchi nang·ni channel da·ona bate dal·angkuchina aro tangbangchina aro tangdoangkuchina. Uni gimin ripengrang an·chingba ia adako da·o jedake an·ching bina ka·saaha, uandake mikkangchiba ka·saangkuna aro bini channel-na dakchakangkuna. Uni gimin ripengrang, an·ching sakantiba rake kamko ka·giparang ong·a. Aro an·ching an·tangtangni channel-koba changsao chu·sokgipa ong·atna. Uni gimin ripengrang an·ching sakantian saksa sakgipin baksa dakchakgiparang ong·a. Aro saksa sakgipinko saldona aro saksa sakgipinna ka·sana uajana mo. An·chingna an·chingni Pagipa Isol a·bachengaoni da·alona kingking pilak kamko ka·oba chu·sokanina an·chingko re·dilaha. Uandaken mikkangchiba an·chingni Pagipa Isol an·chingko pilak kamon re·dilangkugen aro an·ching sakantikoba chu·sokanina dilanggen. Uni gimin angade dingtangmancha ia adani chu·sokanina Nokgipa Isolkoba mitelna sikchongmota. Ripengrang, an·chingba adako uajana aro dakchakatna. Indake ia bang·gija ku·monganiko agane angni agananiko anga iano bon·atna sika. Isol na·simang sakanti baksa ong·china aro ada nang· baksaba Isol pangnan dongpachina. Angni bia aganna sika. Pilakkon mitela. Congratulations, congratulations, Chikasin TV nang·ni monetization complete ong·anina. Dingtangmancha nambegipa somoini bako Jarongbong TV YouTube channel-ni gita Chikasin TV YouTube channel-na congratulate ka·atna gita namnikbea, na·a nang·ni krenganichi aro nang·ni tikelanichi aro nang·ni joton ka·anichi na·a monetization complete ong·aha. Uni gimin anga angni gisik ka·tong gimikchi Jarongbong TV-ni gita nang·na congratulate ka·atna gita namnikbea. Congratulations changsatai, Chikasin TV nang·ni monetization complete ong·anina.